Ya, sigo vivo. Te lo juro que sigo vivo. No, Creo yo. creo. Muerte. No. ¿Qué onda? Vale. ¿Qué le chingada? No. Vale. Voy a jugar geometría. Joder. ¿Es una virgen? Ya, sácale. ¿Qué pasó? No entendí. Lo vi su tío. Yo ya lo vi. Hola. ¿Qué tal? Estoy muriendo. Hoy no quería dormir, he dormido ahorita a esta hora, pero me dormí toda la tarde. Y me cerraron la puerta del pinche cuarto, el chingado. Un poquito más y me dejan afuera, de hecho. Es que de hecho me quedé tirado en la cocina. No pude ni llegar al cuarto. Ahorita estoy en otro cuarto. Dándole puerta. Ábrame la pinche puerta ahorita mismo. No, chamba. La mía flojera la chamba. No quiero ir. Apenas. Aguanté mucho. El Riedut cura todo. Y caché que con Ralphie curáis más. Porque ahora Ralphie es un poco más útil. Me eliminaron un servidor de termos. Ay. Puta que mierda esto. Beltarrum. No puedo. Es horrible ese ataque en el que corta la pantalla, weón. No le pega un tiro bien.
Cubre, cubre. Porque tenía retorno, tenía retorno. Ah, no, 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 olvídalo. No, no es complicado, cubre, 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 cubre. Ah, sí, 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 cubre. No son me quedó mamalón. No veo nada. La veo. Puntos blancos. Cuidado, ahora vuelve, vuelve, vuelve. Se van a volver. Pégale, tiene que seguir pegándole. Sí, pégale, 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 pégale. Sí, sí, pégale. Ganaste.